Tuáñra Dhakottu Ruáingar fuain uddá de asé, Ruáingare Mog bagir fúañti milai diyóre, Mog bagir gulam banai diyóre, zin kemottu de asé, Ruáingar fuain ókkol lesti goríyore de asé, tuáñra tuliyóre de asé, Mog bagir loi milai dibálla sór, gulam banai dibálla sór, hás gorí ARSA re maribálla. Kul kuliyóre hoó forer, onorar kissú moksod no, sirif ARSA re maribálla, Mog bagir fúañti tuáñra zin lesti lor, in gorót, gorót de kiyólla hoi faro né? Bekkín ARSA re maribálla. Ruáingar ARSA re mari tobá gorónor mani, Ruáinga koumore tobá gorí don. Buijjó né? Yián tuáñra ziyán na gorór, lekin tuáñrar fise, tuáñra ziín loi bálai gorór, ziínor fúañti Ruáingar gulam banai diyóre tuáñra loi, tuáñra ítarar loi bála goríbolla bála sór. Iín ar Dhakottu ki hoór fúnon né? Ita ekzon no, endilla házaro zon, Bangladecór de asé Mog Samma ókkol, buijjó né? Iín Bangladecór hélaf. Ítara Bangladecóre one two maze tukura gorí felaibó, fana bedur bila gorí di felaibó. Iín tuáñra no dekó? Ó Bangladecór hókumot, Bangladecór military de asé, jeneral ókkol, Bangladecór de asé, cakri goródde military ókkol, senabahini ókkol, onoráre endilla gorí dhomki dedde, iínor mutallek onorá ki báfa sinta gorór? Bana onorá zenná muzor, Ruáingga koumoré de asé Mogor gulam banai don, yián beci dhoóñr buzó de né. Lekin Allar gozob tuáñrar uore no forer, hoóde ítara ki hoór? Íte ki húmki de só? Tuáñra Mogor átor maze Ruáinggare gulam banai diyóre, Arkanor zominor maze aijja gola diyóne háfta no zaibo, tuáñra Arkan, Sitang foijjonto hái felaibo. Buijjó né? Sitang foijjonto hái felaibo. Bangladecóre bák bák gorí felaibo. Ére tuáñra matiyó no faribá. Kiyólla Mog iínor fise India asé, ar Dhakottu Amerika asé. Buijjó né? Iíne tuáñrare Bangladecóre one two maze fana gorí di felaibo. Ek Dhakottu faní banuri mori zor goi né, ar Dhakottu Mog bagi iín tuáñrottu ar hom no. Bhumikompo hoó de né, búsalore. Buijjó né? Iín tuáñralla buli, Bangladecilla buli, ére búsalottú ar hom no. Tobá ói zaiba goi. Bangladecóre tobá gorí dibo Mog iíne. Mog Samma iíne, buijjó né? Ítarar hórkot só. Iín fura Bangladecólla húmkiya. Lekin tuáñra iínor báfa no báfor, ítarar juab, ítarallá ki karwai gorá foribó, iín tuáñra no báfor. Tuáñra bana ekkán de hoódde. Ruáingga koumoré de asé fana bedur bila gorí di, ARSA re tobá de borbad gorí di, Mogor hátor maze Ruáinggare gulam banai dibálla soódde yián, añár buzá maze iín honódine kamiyab no óibo. Añí Daktor Yunus sábor uzu no zair, añí Daktor Yunus sábor uzu hondá hotá no hoóir. Tokriban íbar honó eçé hotá yó no solibó, íba ei kanun iín báñgi no faribó, ziín yar age Hasina ye gorí giyé. E kanun mozin military goródde de. Bangladecór senabahini hoite ziín de asé, decór de asé, hátiyar duriye sómolodde, giya ókkol asé, ítara goródde. Iín har kanun loi goródde, Cek Hasina ye gorí giyé de, giya loiyóre agreement gorí giyé de India loi, e mozin gorí zadde. E mozin gorí zadde, buijjó né? Eriya fúañti Amerika ye join óiye. Fúañti Amerikare loi, iín de asé goríbolla saádde, lekin tuáñra ziyán gorór, yián tuáñra ekkán de hoódde, Ruáinggar ARSA re tobá goríba yián de hoódde. Lekin tuáñrare, ziínolla tuáñra goróra, Bangladecór Mog Samma, iín tuáñrar baddota ziyán ducmon yián tuáñra no dekór, ehón no dekíba, age zai dekíba. Arkan ziyán tuáñra gandá ziyán erada loiyó. Mog bagire powerful gorí di, Ruáinggar fuaindóre Mog bagi loi milai diyóre Mogor gulam banai dibálla ziyán sór. Yián honódino kamiyab no óiba. Honódino kamiyab no óiba, incáallah, biiznillah. Háfez Ataullare bon gorí faijjó de. Háfez Ataullare bon gorí Arkanor enkelab yiánore bon gorí no faro, no fariba. Buijjó né? Só aijja Arkanor uzu ek nozor. Háfez Ataulla accíl de yíattún aró dhobol ehón. Alhamdulillah, soler eçé. Solibo yó mumkin. Háfez Ataulla dilla házaro zon Háfez Ataulla eçé Ruáinggar fuainde banai raikké. Hotá buijjó né? Tuáñra ziín gorór Bangladecór, ki nam hoitám, Bangladecór army ókkol, Bangladecór senabahini ókkol. Tuáñra ziín India loi miliyóre gorór, iín honódino gandá erada tuáñrar kamiyab no óibo. Lekin tuáñrar fise, tuáñra ziyán gorór, yián tuáñrar nizolla hótara asé de, Bangladecólla hótara asé de, tuáñra no dekór. Há, ondilla buzór falla, Cek Hasina zaiyóre Indiyar maze góliyóre héçe táki faijjé, añára yó, añára ocúbida óile Bangladec mone hoilé borbad ók goi. Añára yó zaiyóre Indiya zai táki faijjé, yián buzór de, héndilla buzi gorór de óile, Allaye tuáñrare honódino kamiyab no goríbo. Fura Bangladecire, Bangladecór maa boinainore, Bangladecór de asé pablik ore borbad gorí diyóre tuáñra ziín gandá erada loiyó Mogore, Arkan decór maze Mogore de asé girós banai di, Arkanor Ruáinggare Arkanor gulam banai di, e Mogor gulam banai di, tuáñralla buli ziyán behétor buli buzór, honódino no óibo. Mog iíne tuáñrar fisóttu ki abas tulé sóiya. Buijjó né? 5 minit 53 sekend yián fúno. Yián tuáñralla buli húmki hísabe kafi. Tuáñra ki yián goríba? Ki Bangladecóre tukura gorí diba? Bangladecóre tobah de borbad gorí diba? Náki Ruáinggare tobah de borbad gorí diba? Yiánottú honó ekkán ektiyar goró. Hámaká tuáñrattú foroz, tuáñrattú Bangladecór hefazot goró. Tuáñra Rohingyar uzu no saiyó. Rohingyar masala Rohingya Allar hukum loi, Allare, mani, Allahu Akbar gorí Rohingyar masala Rohingya hal goríbo. Tuáñrattú Rohingyar masala maze dahal diya no foribó. Añí abbar hoóir, añí Daktor Yunus sábore hoóidde no. Daktor Yunus sábor eçé honó kessú no solibó de añí dekír, étella hoóidde. Híin bekkún dode beçi ubai gorí diyé de kanun uore tará gorí zadde. Eçé Daktor Yunus sábe mana goillé tará no manibo. Daktor Yunus sábe hane fúnile no fúnuwa gorí fúni táibo, dekíle no dekíba gorí táa foribó ibáttu. Buijjó né? Oinno masalar uzu Daktor Yunus sábe gorí faribó de. Yián gorí no faribó, añí dekír de. Yián hone gorí giyé, India loi muaida híin, e beçi dai ói dibe gorí giyé. Hé mozin híin óiye diya, buzón né? Lekin ó Bangladecór military iya ókkol, general ókkol, Bangladecór senabahini ókkol, tuáñra ziyán gorór, Sheikh Hasina bir goijjá hamor uore, agreementor uore, India loi goijjá de yíanor uore, hás gorí Bangladecóre tabá de borbad goríbolla e tuáñra goródde, tuáñra no dehódde. Tuáñra bana uán dehódde. Rohingyar dase hókor jomaatore ARSAre tabá gorí dibolla dehódde, kiyólla ibáre tabá gorí no dile, tuáñrar ganda erada hín dase kamiyab noór hísabe, tuáñra hín gorí zodde. Hín Rohingyaye buzí faijjé. Fura Rohingyaye buzí faribó ehón. Refugee camp or maze ziín military ókkole tíaiyóre Bangladecór Rohingyar fuaindóre átiyar dedde hín dase Mogore maribálla no, Bormare maribálla no. Mogor fúañti milai di, ó Rohingya ókkol han gorí fúlo. Yá ziín training de lesti lor hoór. Diyan moksod, ekkán moksod de Rohingyar fuain ókkol kembottú zai zaiyóre dase ARSA loi join óibo. Kembottú zai zai ARSA loi join óibo, yián ói no fare fán. Arekkán moksod, Rohingya ókkole ARSA ye ziyán sar. Buijjó né? Mani, Mogor gulam no bonibálla sar ítara. Mogor loi de maramari gorér, yián no goríbolla. Ítara Rohingyar fuaindóre eçé átiyar di, eçé dase, mani ítarare kontrol gorí, Mog loiyóre milai dibo, gulam banai. Rohingyare Mogor gulam banai di, ARSAre maribálla Arkanor zominot di feçaibo de dekíba muúmikká. Hín honó military nai, eçé military mara no forer. Mog loiyóre Mogor gulam banai di, Rohingyar fuaindóre, Rohingyare, óre ARSAre tabá goríbolla. Ibá ítarar main moksod de yián. Ó Rohingya ókkol han gorí fúnilo. Tuáñra ki hás gorí asó de, iya, Bangladecór refugee camp ot asó de Rohingya maa boin baf bái ókkol. Tuáñra iín ki buzí no faró de né? Zibá lesti lor, tuáñrare átiyar dibo, tuáñrare bekkín dibo, nai, gotá háilla ói hotá yián bekkín dibo, tuáñra tiañ foicá dóri dit fare. Lekin Rohingyar bálailla no bazi ókkol. Tuáñrare Mog bagir átor maze gulam banai di, ARSAre maribálla di feçaibo de. ARSAre tabá goríbolla di feçaibo de. Lekin tuáñra nize tabá óiba saiyó, úciyar. Ítarare ganda erada maze no óiba. Iín Bangladecór Daktor Yunus sábe gorédde no. Iín Bangladecór army ye gorédde. Army iín honnín? Bekkín Sheikh Hasina bidai óiye de íbar. Íba loi India loi yar age ziín agreement óil, iínoré fura gorédde. Buijjó né? Tóile mor báiyain, tuáñra hás gorí Rohingya koumoré hoóidde. Onorá ki azadi zindigi só náki gulami zindigi só? Añára beci bosór gulami zindigi gorí félaiyi, 60-70 bosór fán, akér tumi genocide háiyi, óde óde Mog iíne goijjé zade goráiye de. Aijja hé Mogor gulam banai dibálla saádde. Ó Rohingya ókkol úciyar, Rohingya ókkol úciyar. Kemfor maze yá zeno lesti gorér. Buijjó né? Ibá óde óde Rohingyar koumor zibá hákkol jomaat asé, ibáre tabá goríbolla. Arkanor zominor maze military nai. Hotá buijjó né? Gom gorí kiyá raikké, ó Rohingya ókkol, hotá kán lamba óile fúniyóre, onora amol goríbolla kucíc goijjó. Iín zedún gorér, buijjó né? Bangladecór army Rohingya kemfor maze age zai aró bout beci goríbo, ítara modot goríbo, eçé senabahini ye dibo, átiyar duijja party táito no dibo, illa ítara banai diba táibo de. Ítara banai din hoilé to buzor, iín honnín. Dhakaitor party hodún nizor koumottú tuillé de ítara táibo, ítarare átot loi, óde óde ARSAre maribálla ítara plan Mogor gulam banai de. Hotá buijjó né mor báiyain? Rohingya ókkol úciyar. Buijjó né? Allar de Allar nobi hoiyé de torikar baire ziyán Rohingya ókkole cúru goijjé Allahu Akbar gorí, Arkanor zominor maze ítarare aró strong goríbolla kucíc goró. Mogore lore lore maribálla kucíc goró. Mogore Arkanor zominor maze tíaito no diba. Honó duniyar honó super power e Rohingyare terrorist hoi no faribo. Iín ódde nizor koume hoibó de. Buijjó né? Nizor koumor hotá onora no fúinno. Zará hókkor sáñt de ítarar hotá fúniba de. Onoráttu ziyán gorá foré Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore yían goró. Ducmon akéri cúru óite akéri foijjonto ducmon Rohingyar ibá honnúa Mog. Yían kiyal goríba. Iín bekkín Mogore Arkanor zominor girós banai di, Rohingyare gulam banai dibálla saádde. Añára gulami zindigi bout bosór gorí félaiyi. Akérittu genocide háiyi bazi ókkol. Añárattu muúmikkálla úciyar. Muúmikkálla úciyar. Arkanor zomin mane asé de, Rohingya banai de, Rohingyar hókkor jomaat, íbare aró strong goríbolla kucíc goró, fura Rohingya koum ókkol. Ze zendilla torika loi faro, ítarare moto sóto goró. Ítarare iín no fúinno, iín bekkún Rohingyare tabá gorí dibar moksod. Lekin ítara ziíne gorér, ítara nize tabá óibo, saiyó. Ítara nize tabá óibo, ítara ziyán gorí zar. Nize tabá óibo, yían sobut de hábor dóile, ei Moggiya ítarar hotá fúno. 5 minit, 53 sekend, zendilla hoiyé ítarar hotá fúno. Bangladec senabahiniye taráre bálai gorédde, Mogor dec banai dibálla Arkanore saádde, lekin itará ar dhákottu Bangladecor tobá goríbolla húmki fúno. Iín Bangladecor senabahiniye no fúne, iín no fúne itará. Lekin itará ziyán gorér, Allaye hoódde sobor gor. Buijjó né? Tuáñra ziyán gorér, honodin óito no óibo. Rohingya beci zulum háiye. Rohingya beci zulum hái félaiye, bazi ókkol, Rohingya genocide hái félaiye. Arekbar hoiyum, ó Rohingya koum ókkol, iínor ganda eradar mazé no aiccó, refugee kemor mazé zotolla goríbo gorgói itará, e ganda horkot iínor mazé no aiccó. Rohingya ókkole zená gorór, Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyé de híyan goró bazi ókkol. E zalem Mog, iínore Arkanor zobinot tíyai di no faribá. Itará ziín goijjíl, yar age bekkún nakam ói giyé, Hafez Ataullare bon gorí ar itará kamiyab ói giyé, ulta yián ói no fare. E no faribó itará. Kiyólla itarar ganda erada sóiyi no. Itarar erada beci hóraf. Bangladecor army óite e Mog iínor erada, Indiyar erada iín beci hóraf. Buijjó né? Rohingyalla bóli beci hóraf. Etolla hoóidde bazi ókkol, ganda erada iín honodin kamiyab no óibo. Rohingya zennán gorór, Allah de Allar nobi hoóidde torikar uore aiyóre bazi híyan gorát táko. Híyan muúmikká aró mani mozbut goríbolla, aró beci beci goríbolla kucíc goró. Mog e dhahaiti iínore Arkanor zobinot tíyai di no faribá. Horkot ibá zodi onora tíya goródde óile fura Rohingya borbad zaibo. Buijjó né? Ere bútore ARSAttú dáiyore ziín de asé, kempor maze aiyóre de asé, hodún munafek ókkol asé, ítarare uddá hátot loiyóre Bangladecor hókumote iín gorédde. Sirif asara maribólla. Sirif asara maribólla, Arkanor zobinor maze militari nai. Buijjó né? Mogor fúañti, Mogor gulam banai di ARSA maribólla iín plan loiyé de. Gorédde iín bekkún híinolla gorédde. Huciyar, fura Rohingya koum huciyar. Buijjó né? Ar Bangladecor senabahini, senabahini hoddin ottú tuáñrattú buzón sa. Tuáñra ziín bái buli buziyóre Mogore de asé bálai goittó sór, Rohingya mori gilé zoggó en hoiyóre, lekin tuáñrar fise itará ki goré só, húmki fúno. Yián tuáñralla húmki hísabe kafi. E Mogor hotá iín fúno, Bangladecor Mog Samar hotá. Tuáñra ziín bái buli buzi itarare decicca hoiyóre nationality diyó, right diyó, híinor húmki tuáñrar uore, itar hotá iín tuáñralla buli húmki hísabe kafi. Buijjó né? Tuáñrattú Bangladecor senabahini óite militari zedún general ókkol asó, zimmadar ókkol asó, onorattú, onoralla buli e Mogge ite hoódde hotá híin dómki hísabe kafi, dómki hísabe kafi. Ki gorá foribó, Mog iín loiyóre tuáñra fáisala goró goi. Rohingyar mosola ar tuáñra no saiyó. Rohingyalla Allah asé. Zalla buli Allah asé, Allah zar loge razi. Ítare tuáñra duniyar dhekka goillé super power no, duniyar de asé super power uddá severe power gorí dibar Allaye. Hotá buijjó? Yad raikkó, Bangladecor senabahini óite Bangladecor army ókkol, tuáñra ziín Rohingyar loi de asé bura suluk goittó sór, Rohingyar borbadi, Rohingyar bálai no sór, lekin tuáñra Rohingyare kessú gorí no faribá. Tuáñra nize tobá óiba de age zai sai táko. Buijjó né? Tuáñra goródde horkot iínor zoriya Bangladec tukura tukura óibo. Mogor abas fúno. Allaye hókkor uore aibólla onorare kucíc, mani toufik ata gorí douk, hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.